Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin kadrama kan kalapeng. Kadwanda kami manay nga agrongi babaan kanay Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Sakbay nga raw ngayntay basaan ti surat ti may sa pagayam tayo. Ipalapal tayo man pay iti tangatang dagiti kablaaw dagiti kados ngi tayaw. Belated happy birthday ken ni mamangko Orlina Bonita. Shout out ken ni papangko Rufino ken mami Franceng ken daading ko Junjun, Kevin and King James dita Maleg Isabella from Colleen. Shout out kadagiti pamilya may Jay Gonzaga Cagayan, kan dagitoy kabarangayan may ditoy Bugay Cagayan, from Renalyn Bigornia. Kablao ken ni nanay ko Angelita Ferrer, dita Pangasinan, nagtaod ken ni Hazel Ferrer. Shout out dagitoy kakadwak ditoy Riyadh, nga adik iti drama, da Annalyn, Emmy, Laarnay, kan Cynthia. Naragsak apa nagdengeg kadagiti pamilyak dita kaniging et Tiago Isabella, iti family Velasco from Hong Kong with love. Bueno, kastoy nga rudain ti surat ni pagaya Max iti Nueva Vizcaya. Ken ka Mang Bianong. Sagbay ti amin, yabrasak man pa'y ti Navarra akablao ko, kada kayo dita Lady L Productions. Ilingid naklakuman ni tinagan Max. Nalawa ti dagame suksukayon ti amak Mang Bianong. Iso nga adapay kadkadwan ng agtrabaho, kahit maitudmat ti amin, akayat ko, tungpalan da amin nakidawag, nang runa kat nasa utak mat iday nga agadal. Iso pinatganda dagos tikid daw ko, idi imbagak nga agadalak ijay bagyaw. Kastoy man nga raw nga erogek ti nanipudan ti parikot ko, Mang Bianong. Agadal ka na imbag ijay bagyo, Sana bale, ta kanayon da kamet asarongkaran ni Jay. Ken nadapay dangkel mo Jay. Mapankalat ta pumasyari ti ayanda no awan ti kukuem. Wan papa. Saan ka nga agloko-loko Jay, wen? Agsingsingpet ka akanayon. No kasano ti kinasingpet mo ditoy, nakarkar kumapay nga agsingsingpet ka Jay syudad. Di ka agdanag papa. Kanayon nalaglagi pagtibili nyo. Nasaya at nukasta. Dakkel ti panagtalit mi iti inamken ka. Isasapay lang ko mal.
Tadi mo dadaelen dayta apanagtalek, anak ko. Adday ta anak ko. Nayornustan dagiti usar mo diti boarding house mo. Wan mama, pinapintas yu iti usto ti boarding house ko At dapat telebisyon ko. Imbagla pagbuybuyaa no daytay malpas mo dagiti araramidem. Tapno makarelax ka. Mabalinda ko na panawan dito mama. Kabala akong tibagi. Sigurado ka. Wan mama, agsubli kayo ni Jay Vizcaya. Di ko na nabantayan dakti ti bagyo, bayat ti panagadal ko. Ay, numabalin la ko maanak ko. Ngam kasapulan mo't kami ni papam ti kadkadwa na ije probinsya. Una, ang mga nagsapol pa ni papa iti kasukat yun, no di kay agawid. Ay na, tilay bagbagam. Imubingan ka akas ti sasawam. Kung kunaklaan mo't mama, Malangaro, nagsagana ka. Taapas siya rin taman dagiti kakasinsin mo dito'y bagyo. Sakbay nga agawid ak ije probinsya, anak ko. Kumusta nga ijay anak ta pinanawam ijay bagyo, bakit? Kas jay excited, iti susurek na niti pagadalan. Nasaya at nukasta. Binagbagaam kumaa nga igaid na ti agadal. Saan nabarbarkada ti kukuan na ijay? Kanayon ti panang bagbagaken ko ana. Madimot no mapurugay ti kanayon na pamagbaga. Amumutin dagiti agtutubo, di da kaya ti madagdagullate. Ala, sana bale. Ta siyak to ti mangsarungkar ken kuana kalpasan ti makabulan. Agasam nga na ita, Max. No saan at ti laptop mo tikit kitaan? Day tamat librom. Masobra am ti kinalaing mo no kasta. San mat? Hilig kong aminan na talaga tagbasbasa iti libro. Bilibak nga rin ka. Idinto ta siya. Awan lati anusak iti libro. Makauma si ka. Anya, aping ema umakakit estudyante ka. Sana rin bang akaumam tagbasa? Awan nga rod ti aanusak. Libro latta na kanayon. Ay na, makauma talaga. Igad tayo kit dit agadal. Igagaid ko may. Ay, wanggayam. Sumurot kantuman kada kami. Ha? Sa din, no? Rumwork kami kadagiti daddo mga classmate ta. Sumurot kami ta. Ay sus, at dapat exam tayo yung bigat. Sorry langan. Apag-beat tayo lang, mate. Sorry at talaga, ngam jak makasurot kada kayo. Agrebiyak pa tasayang na mabagsak kit exam tayo. Sapay pinagrigrikatan damama kan papak ti tuition fee. Hello, Papa? Max, kumusta ka, anak ko? Okay lang, Papa. Kalkalbas ta exam ni. Kastaya. Nasaya at nga rod no kasta. Kumusta nga iti exam mo? Nasayad mo, Papa. Sana ko na yan narigatan. Amo kasalsaluyutom laeng ti exam yo, taan nasaririt ka ngamin, anak ko. Imala ka ngamin kanya. Agreklamo ni Mama na mangag na ka, Papa. Saan? Tadwa talaeng amakangkangeg. Ni Papa talaga. Ala nga rod, saysaya atom latta ti panagadal mo, wen? Mangan kamutten, tanay malaman. Nasa papayapan nangan, Papa. Madamdaman taon. Adda ka diti kanem? Ang mga no di mon masango ti agluto iti kanem, anak ko. Adda, Papa. Adda na bati itinluto kidal daw. Ipapulot ko langan. Sige nga rod, anak ko. Di mo baybay antibagim dita. Wan, Papa. Robin, aping may kapilang diti boarding house ko, Fred. Awisan ka man na rumar? Anya? Robin, orasan ti pan naturog ko ti kasto, Nagsapa mo't tanday tapan naturog. Umay kakit din. Aghawid ka matla dagos. Agur-uray dagiti kakadwata di tarwar. Ha? Umay ka na. Apagbit tayo laeng. Kalkalpas ti exam tayo. Isungag relax tayo mata.
turog ti relaxation ko. Iso pasensya ka no, jak sumurot kada kayo. Ay, sayang. Sapay kasangay ko ita. Ha? Ginagara da ka pa yun dito boarding house mo. Di da ka matlat tagayang maawis. Sige. Ngam, agawit ak matlada ako sa. Wen, di kagdanag. Itulod da ka pa dito boarding house mo, Max. Maulawak mo tan. Gagangin na lang dayta. Tadamdamom laeng. Mayroong kanto. Madya talaga ti Riknat. Talaga saan ka anayruam? Nagbasit lang ti ininom mo? Naulaw kan? Agawit ako. Madamdama pa ya. Nalpas matten ti exam tayo. Iso nga awan nga rod ti rason. Tapno agdardaras ka nga gawid. Enjoy life kit di. Maditi seryoso la unay iti pagadalang. Magkaturturog ako. Uray iridip mo basit. Inton makaring ka, agsyat ka manen. Sigurado analamlamuyot ton ti panagayos ti arak iti karabukob mo. Oh. Iti damo kaya't kulayang apat gan ni Fred, iti panang dagdagulit na kanyak asumurot kadakwada. Diyak na irwama talaga nga umininom iti arak. Aging gaakanayon mutan ti panangawawis na kanyak, kat ininot mutan nga inen-enjoy ko. Aging gaanabaybay akong ti panagadal ko, mangbianaw. Kanayon nakpayay na dumawdawat iti kwarta kadagiti dadakkel ko. Tapno addalaeng aramatan may kadagiti barkadak nga agbir house wenno ag happy-happy. Wow! Big time ka ita, Max! Una, kapapawit damamakan pa iti kwartak. Iso apaldo mo ti bulsak. Agosem ngay! Sana all! Sika na ti siyak. Oh, kano nga rumarteo? Indang labi Saan tayo asumrek iti klase tayo? Sige nga raud. Boring iti pagadalan. Iso rumarteo giti. Sa bali mat aber house ti papanan tayo. Padasan tayo matkit di amin. Sige, uri sa dino pati kayo tiyo papanan tayo. Sumurotak ka na kayo. Lakay, itay pa nga awagak ni Max ngam di nasungsungbatan ti awag ko. Amangan no makumikumit iti pagadalan da. Maluman, iso asigurado anak kaawi dun day iti boarding house na. Walking distance lang mo ti boarding house na iti pagadalan da. Tinasaya at ulitom lagin nga awagan. Amangan no saan na anang ti awag mo kang kuana. Malangarod ta padasak manan nga awagan. Bareng lusong batan naan. Hello. Mang Pasyo, agdamag akla ko mata sana sungsungbatan ti anak ko ti awag ko kenkwana. Anya, Mabali na pakikita yu dita boarding house na. katno ito'y bigat pa'y anak kasarat ni boarding house na. Tuk-tuk-tukag nga raw, singirat ko may ti abang na, 2 na bulan na sana nagbaybayad. Anya? Kanayaw na nakasarat ni boarding house na. Kung nati kaabay na kwarto, akanayon kanuan na bartak no agawid. Agin inom ti anak ko. Kasta nga ta, kinapudno na, paliiwag kumakat, sakbay nga awagan ka. Ang tangay sikante mawag, nasaysaya at mat no mamuam ti aranamidan ti anak yaw. Ta kanayin mo ta na madelay, ti panagbayad na iti abang na. Kat no day ta pagabang kan tuition fee na ti ununaan mingit itid kan ko ana. No day ta agpawit kami. Saan kami laan nakasangat iti asawak di Tabagyo ta nairanamot ngamin ti panagpatpatrabaho min iti probinsya.
Ibagbagak laeng no anya ti mapalpali ko iti anak yaw. Makaamu kayo kan kuana. Tiyawanan bain nga anak mo. Luklukwen na tansameten. Iwan nga rod, lakay. Sana mabalin daytoy. Ay, lakay. Sapay kumatasaan apod no dagiti na amwak iti landlord ni Max. Sana mabalin nga iso ti mangyalis iti alipos-pusta. Ay, lakay. Saan ta apidpidoten dagiti kwarta nga ipaupaw ita kang kuana. Tapno agadal iti kolehyo. Awanin, naplatan dagiti kakadwata, Fred. Idi, syakti una amaplat. Ngamita, isudan. Nairwam kan. Naandor ka matgayam. No mairwam kan nga aginam. Talaga, sana ka sumuko. Yung bulsamat ti sumuko. Sana bale. Mangibagakan tumanan ka damamakan papam. Di mat ado ti kwartada. Una, nalawat ti dagami di probinsya. Isong adamat kwarta damamakan papak. Nukas ta nga ron. Mangibagakan tumanan ka dakwada inton bigat. Tapno adda aramatan tayaw. Iti panaghapi-hapi tayaw. Magaturo ka talagan. Naimbag na nagkawid ako. Ayan tayo tulbag kon. Sino ti? Umunag ka! Papa! Papa! Awanan kay tibain nga anak. Husto gayam amin, ana idandanon ka na kami. Agat arak kan sigarilyo kapay. Alas 2 maten iti parbangon anagawid ka. Idinto ta itay bigat paila asimang petak diti bagyo. Papa! Kandi ka pa'y gayam sumsumreken iti pagadalan niyo. Sumsumre ka, Papa! Takdiram paila ti kinaulbod mo. Idinto ta na panak amis mo iti pagadalan niyo. Kat naamwak asaan ka na sumsumrek. Saan ka anaginrol ita a semestre? Papa! Nangip ipanam iti pagababang mo diti boarding house mo. Ken tuition fame nga ipaw-paw itmikang ka. Awalan, Papa. Jaski ka. Ala, agimpaki ka kat agawid tan ni Biskaya. Anya? Agimpaki ka itan. Maturog ak pa'y mata, Papa. Awan na pulos ti turturog ko. Saan ka namat maturog? Alas 2 matlay ti parbangon ti panagaw-awid mo. Isa pagbalinan ka man la ato waton anakamulaga nga uray iti rabii. Di ka maturog ita nga agpatnat. Anya kamutten anak ko. Impaay mi ami na panagtalikmikan ka. Tati amumikat na nakam ka. Di kanto agaramid iti parikot. Ngam anya nga dayto ngay naramid mo ta inalilaw na kami pa iti amam. Mama, kahit kumatlaang tagtuloy nga agadal. Kasari tayo kuman ni Papa, kagadal ak matlaang. Nagswerte ka maten? No agadal kapaylaeng? Ha? Papa? Awanan! Dinadahil mo ti panagtalikmikan ka. Iso asaan kan nga agadal? Papa, kahit ko pa'y tagadal. Olbod! No kayat mo ti agadal. Simsimrek ka kumait ti pagadalan nyo. Binayadam kumati tuition fee. Ngem, anya tinararamid mo? Papa, diya ko nulitin day jay. Ikarik. Manipod ita. Saan kan nga agadal? Tumulong kan kanyak iti kataltalunan. Tinakdiran nga raw ni Papa ti imbagana asaan na kaun nga agadal magbianaw. Uray kasanaw ti panagpapakaasek
di naklat ta pinag-enroll, iti si marunaw a semestre. Disappointed da talaga, gapo iti naramid ko. Sakla na amiris might dagiti bidot ko, ide nayawid da kaon diti probinsya. Maday a talaga dagiti inaramid ko, ta nagpaisungsungak kadagiti barkadak. Nagpigsa talaga ti awes ti sulisog mangigulo mang bianong. Bayat nga raw ti kadak dito probinsya, kay Tangay awan matlaeng ti aramidem, sumurot ka kanyak ijay away, Max. ha? Anya ti aramida ki jay papa? Sigud mo't adida kay sursurot iti away. Idi dayta sa balitan. Ha? Ala, agrubwat kan tamapanta ijay away. Ado, ti matrabaho ijay. Ha? Pagtrabaho na ki jay away pa ba? Natural. Alangan met ngayon ka maturog wenno agtugtugaw ijay. Wenno saan, ingka aginom ijay. Naglaing kan, palapalan kan tupa iti binalsig no makitak asumukmon ka. Otro! Makitam dayta kinalen? Uwan papa? Kagapgapas laeng dagiti pagay dita. Mabalinen nga araduen tapno may sagana para iti second crop. Ayan damang peryong kan mang idot akad kadwayo dito away papa? Oh, apay asapulam ida? Una, ta isuda mo't takin trabaho iti dayta. Isuda ti para arado yo. Pinaginanak pala ida. Tamok anabanugdan. Ha? Ala, ingkalaen genuang anakabaod. Apay papa? Basta ingkalaen! Darasem! At dayta, nakasaganan ni Bulog amang guyod iti arado. Igamamon tiwi-tiwi ti arado, Max. Apay papa? Aradwem dagita akinaleng. Anya? Diyak mo ti agarado papa? Kasano ngay masursurom no di mo mat-aramitan? Ala! Arado! Papa? Rugya mo na! Kayat mo, tasikat ni sa plitak iti tali, imbis aday tanwang tapno aggaro ka. Ha? Saan papa? Sige, agarado akon. Hey! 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 Papa, nabambannog akon. Nagkupkuplat pa yung dagiti takulap ko. Nagrigat kagarado, tadyak may diretso. Nagpaspas pa yung magnanipulog, amang iguy-guy ti arado. Iso, pero may tipanog ko. Ado pa iti aradwem. Agin na nakalabiit. Ituloy mo matlaeng numadamdama. Husto ko man, papa. Anya ahuston? Di mo pa'y nagudgudwa ti aradwem? Papa? Di mo kaya ti agadal. Imas mo jay ara. Di mo inikan pateg dagiti kwarta nga ininted mikeng ka. Pues, riknaem nga rod, no kasano ti rigat ti mangpaadda iti kwarta. Saan ko apinidpidot ti kwarta nga ininted ko keng ka awinalwaldas mo. Max, sumrekan di tabalay. Dituyak pa indayon, dito sirok ti mangga, mama. Makaturtulog akon. Nabambannog ako na yin. Sana balik ka nakadigos akon. Ingka pa'y mangan sakbay maturog ka. Diyak kayat ti mangan, mama. Anya? Nagdagsin titiri na baho nagmalmalam. Kalpasan na saan ka amangan. Kayat kundi maturog, mama. Bayamon,
no saan amangan. Saan asikati mabisinan, bakit? Ay, lakay. Pumaykan, tamangantan no di na kaya timangan. Mabisina ka talagan. Wow! Nagimas ti sinigang ababoy ama sida. Ne, kunak man no, saan ka amangan? Ha? Papa? No agpasugnod ka, di mo pagpasugnudan timakan. Nalawag? Uwan, Papa. Ala, mangankan. Kalbasan na, mapanta ijay away. Anya? Kunak man no jakon sumurot ita, Papa. Apay, nalpas mo ka din jay ar-araduem? Saan pa eh? Madlagayap. Kaya tasawan day ta nga adupay ti matrabaho ijay away. Anya langan nga iti trabaho damang piryong kan mang idot no lipasak ti trabaho da. Saan mo na problema day ta? Alakit din, mangankan, tamapanta ijay away. Ay, hagyaman na. Nalpas kumatlangan ti aradwat. Pagsardingan nakmot siguro ni papangag trabaho. Ne, nalpas mat gaya man ti ar-araduem. Uwan, Papa. Mapaling ko ka din ti agawid. Nagkuna. Ha? Mamidlaeng tayabak ni Piryong. Kitaem ti pamayan na amango saritihan traktor, ta iso ti surutem kalpasan na. Anya? O anya, nasuruta mo ter aramiden ni Piryong? Uwan, Papa. O nasayaan. Agsagana kang arod, ta sublatam ni Piryong itihan traktor. Kasla nagrigat mo, Papa. Amin at trabaho iti talon. Narigat. Narigat nga itrabahuan. Titunggal inapoy nga isubom. Isu nga rod apagad adalen da ka idi. Tanarigat ti saan ama kaadal. Nga manyat inararamid mo. Papa? Nagnamay ka pa'y. Tabagyo tinagadalam. Maitad amin na kasapulam. Ngem, ha! Jakla kayat alagipen ti panang loklokom kada kami. Piryong, husto daytan, tasublaten ni Max daytahan traktor. Ison ti mangituloy iti dayta. Nabambanugak unayin, Papa. Diyak kabaalangan dagiti trabaho iti taltalon. Kasla nagsisina amin atong tulang ko. Bayat ti panang tengtengal kan panang iturturong ko iti handraktor. Suko akon, Papa. Diyak kaya tatalagan. Anya di mo kaya? Awan ti sumuko tadayjay ti pagtataudan ti pagbiag tayo. Isungarod nga adad namang idot kan mang piryong. Tay sudat agtrabaho, Papa. Naglawa di kataltalunan. Di kuman pagtrabawin. Pangasiyo. Anyang arod ti sirbim no di kagtrabaho. Agadalag kuman, Papa. Ituloy ko di panagadal ko. Aniya? Nagswerte kan? Papa? Agadal ka tapnulukwen na kami manen ken ni mamam? Promise, Papa. Promise. Agadal ka talagan. Igaad kong ti agadal. Idya kong ti panakibarbarkadak kan panagbisbisyo. Sigurado ka? Akayat mo ti agadal? Uwan, Papa. Sigurado akon. Diyak kaya din trabaho iti taltalon. Pues, itrabahuan pa'y nga umuna ti pagadal mo. Anya? Nagsardi nga kaon nga agadal sakbay ti
pandemic mangbianong. Itatamadaman ti pandemic, jak pa'y nakasubsublay iti pagadalan. Kaya't ko unayan nga ituloy ti panagadal ko. Marigatan ak unayan kadagiti ipatpatrabaho ni papakanyak. Kasla ak nuang metan iti pamayan na kanyak. Nalaos ti kawak, ta manipod basitak, didak pulos pinagtrab-trabaho iti awaway. Iso ajak pulos nakarik na iti rigat iti panagdakkel ko. Angem itametan ti sigod apino ken medyo napudaw ako dilkaw kasla na ito numetan atarong mangbianong. Kanayon ti panangdagdagulit ko ken ni papa nga agadalakon ngem kanayon met nga ibagana nga itrabahwak kanaw ti panagadal ko. Kayat ko talagan ti agadal ngem kasano mabawing ko ni papa tapno malukoy ko idakin ni mama mangipaay manay ni ti suportada kanyak. Iwanwan na kuma mangbianong to'y pagayam mo Max City, Nueva Vizcaya. Pagayam ko Max, kasapulan madadaan tayo mga lagad iti reb-rebangan tayo no anya ti biddot na aramid tayo. Aklunem ti biddot na aramid mo. Ikaray magdimonton aramidan manen dagita biddot. Siguradwam adimon aramidan ti isumutla abiddot mo. No pa'y nadadael mo ti panagtalek dagiti naganak mo, ti panangisuble iti dayta kat posible. No pa'y ti sitwasyon kat kasla awanan ti namnama. Ngem masapol nga imulam dita panunot mo, daytoy kat alaan nate narway panawan ken panaganos. Iti kasta, saan ka maupay. Kastamet, saan mo kumanga inanamaan maornos madagdagos ti amen. Mabalen nga alaan na daytate sumagmamano bulan wenno mano atawan tapno pagtalkanda kamanain. Mabalen na daytoy ket narigat nga aramidan no datayaw ket makidangdangadang iti gura ken sakit iti nakam. Ngarod, kasapulam met nga ipamuspusan nga iwakse tapno madairam mapunas dagiti arik na iti nasalun at awagas. Tano saan, daytate agpaay alapad tapno magunod mo manen te panagtalekda. Kasapulan kasaritam ida masansan, anusam, oray kasanupay karigat ken kabayag, ngem magunod mon tulatate kalikagom mo. Napatag dumngeg ka kadagiti dadakkel mo, buyugan te silulukat panunot. Ti panangarame diti dayta ket ipalpalubos mo sisasagana ka adumngeg, anyaman ngay bagada, nga awanan panagkedked, may papan ite dayta. Tano, si kamot tagsa diti biyangda, no si kamot tinang pasakit kadakwada, masapulmat apasing kadam ti bagada. Iso maawatam kumaida, barok, tarusam te marikrignada. Saan mo kumanga ipapan parparigaten daka, no di kat paset dayta te panang disiplina daken ka. Kaya't dalang ipaamiriskan ka, no kasano karigat te mang pataod iti kwarta, ngayon kala inwalwaldas iti awan kais eskan na. Imbes at ipanagadal mo kumate ingka impamaysa. Iso may paayanda ka, iti sabali manay na tsansa, panagnakam ti panagbalbali mo.
igaad mo ti panagadal mo. Mabalin mo ti ag self-supporting. Adaw ti kakasta. Ta babaan iti dayta, makita dagiti dadakkel mo, no kasano ka kaporsigido iti panagadal mo. Mabalin na dayta ti mamagtignay kadakwada, tapno ipaaydamanen ti suportada ken ka. Kamo dyanan na ti maadaw iti Biblia. Di kayo palilaw. Madadael ti nasaya at akababalen gapo iti panakikadwa kadagiti dakes at tao. Iso Max, pilyem taon dagiti agbalen agagayem mo. Alright, that's alright. Hala, kasta pa'y gagayem, aging gangay ti sumarunumanan ngayon tayo panaglalangan. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!